Чӑваш Енре вӗрентекенсен професси ӑсталӑхӗн ӑмӑртӑвӗсем малаллах пыраҫҫӗ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче республикӑра сывлӑх енчен хавшакрах ачасемпе ӗҫлекен педагогсен ӑмӑртӑвне те йӗркеленӗ. Чи лайӑххи те маттурри, пултарулли пулнине тӳресене ӗнентерес тесен вӗренекенсен мӗн тумалла? Хуравне манӑн ӗҫтешсем пӗлеҫҫӗ. Вӗсем ҫӗнӗ пӗлӳ парса, телей парнелесе пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ҫӑмӑлрах тӳссе ирттерме пулӑшаҫҫӗ. Сӑмах сывлӑх енчен хавшакрах ачасемпе ӗҫлекен педагогсем ҫинчен. Шӑпах вӗсем хӑйсен ӗҫӗнче усӑ куракан технологисемпе, вӗрентӳ меслечӗсемпе тӳресене паллаштараҫҫӗ. Паллаштараҫҫӗ ҫеҫ мар, хӑйсен ӗҫтешӗсемпе те тупӑшаҫҫӗ. Сывлӑх енчен хавшакрах ачасемпе ӗҫлекен педагог ачасене пулӑшакан ҫын, вӗсене малалла туртакан ҫын. Унӑн ҫав тери ачасене ӑнланма пӗлмелле тата вӗсен чунне туйма пӗлмелле тесе шутлатӑп. Светлана Новикова Шупашкарти 17-мӗш шкулта кӗҫӗн класс ачисене пӗлӳ парать. Уроксене те, класс тулашӗнчи ӗҫсене те вӑл вӑйӑ мелӗпе ирттерме кӑмӑллать. Конкурсра та вӗрентекен ҫак меслетпех усӑ курчӗ. Вӗсене ӑнланма тӑрӑшмалла, вӗсене поддерживать тума пулӑшмалла, мӗншӗн тесен вӗсене ытти ачасемпе пӗрле вӗренме йывӑртарах. И тата эп шутлатӑп вӗсене дополнительно урӑхла тата заниматься тумалла. Ман шутпа, пур конкурс та ҫӗнӗ алӑксем пире валли уҫать. Вӗрентекенсем малтанах ӑмӑртӑвӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнче кӗретсӗр майпа хутшӑнса педагогика технологийӗпе паллаштарнӑ. Унта чи лайӑх паллӑ пухнӑ 20 педагог хӑйӗн пултарулӑхне иккӗмӗш тапхӑрта кӑтартма тивӗҫ пулнӑ. Вӗсене ӑста тӳресем хаклаҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, Татьяна Езюкова пӗлтӗр ҫакнашкал ӑмӑртура хӑй те хутшӑннӑ. Ҫак шкулта ӗҫлекенсем ҫакӑн пек пысӑк республика шайӗнчи конкурс пирӗн шкулта пӗрремӗш хут иртнӗшӗн питӗ савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Ку вӑл пирӗншӗн питӗ пысӑк чыс. Малашне те ҫак конкурс пысӑк шайра, кашни ҫул пысӑк шайра иртессе шанатпӑр. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ вӗрентекенсем ытларах хутшӑнасса кӗтсе тӑратпӑр. Тӳресем урок тата ӑсталӑх лаҫҫине ирттернӗ чи маттур 5 вӗрентекене суйларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Борис Андреев.